Shalom. Horas madihita salutna, tapuk kama partang yang ata, martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji ma Tuhata, marhite buku ede nomor 14 ayat sada dohot ayat 2. Puji hamu Jehovah tutu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Tigordo akadala ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alai anggo halak parjahat, tarsulandit dodisi. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Moliate hudok hami ala dipabisar ho tuhami barita nauli. Nama nodangi rohanami. Ayalani i umbahen hutadahami ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami na yang mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon. Jalana yang martua hami bahenomo. Sai perbadiai marohanami marhite-hite todim, jala pergugui mahami mangorom hisap-hisap dohot mangkotap pon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloi ho alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Io
Tabegema hatani debata ima dan nadienet sian 5 Musa 15 ayat 12 rodi ayat 10 lalu tajahama marsoring-soring di ayat 10 lalu rapa majaha mahita. Tungsura mengadop di hodongamu sahalak heber bawa manang parupuan ikon 6 tahun liling na ibana mangula di ho tole papitu tahun ikon paluamu boti ibana sian lambungmu. Jala tungsura di paluaho ibana boti sian lambungmu dan jadi rumah boti ibana paluaonmu. Ikon buas pangalehonomu tu ibana sian biru-birum dohot sian pardenggananmu dohot sian pangilanganmu anggur sian luhut naung pina supasuhon ni Jehovah de batam tuho lehonomu ibana. Ikon paingot-ingotonmu hatoban dona ho na jolo di tano Misir. Gabe ditobus Jehovah de batampo alini umbain hutonahon ho tuho hataon sadarion. Alai tungsura dohononna madoko dang dipangidorohaku neng malua ahu ruar sian labungmo ala holong rohana mida ho dohot mida isi ni jabum ay sonang rohana di labungmu. Ikon buatonmu masada sigirik jalat turaonmu pinggolna di lambung pintu. Jadi hatobanmu maibana ro di saliling-lilingna. Tu hatobanmu paropuan pe laosongonido bahenonmu. Unang poladok roham ala paluamu ibana boti sian lambungmu. Ay silopit sian gaji ni halak si pangan gaji pinangulahon na ho 6 tahun liling na. Jadi pasu-pasu ni Jehovah debatam maho disaluhut na niulam. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala naok peopsa. Amen. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramo tiak ka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Horas madihita damang do dainang ruas ni huriata HKBP Rawamangun. Tatangihon maha tani debata di partangnyata di Bornginon. Ima nanianek sian buku Sada Petrus bidu 2 ayat 10 tolu sahat rodi 10 pitu. Sonon maha tanah didok disi. Uduk mahamu maralohon nasa uhum nasinuan ni hajol maun alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang nang maradopon panguhum aka nasinuruna mamicang aka si bahen na jahat alai mamuji ia si ula nadinggan ayodo lomo ni rohani debata naing ma marhite sian ulau nadinggan popoman muna ha oto oni halak na hurang roha. Ay aka naong malua dohamu, alay unang ma pinake haluani mangodihon hajahaton. Songon aka naposo ni debata matahe. Marhapatunon mahamu tu sasudena haholongi ma akadongan habiari ma debata pasangap ma raja ima sahatna. Hurian itu hata di bagasan Kristus Yesus tokin nari manang tanggal 10 Agustus 2020 naneng ro tapes tahun do hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Marumur ma negara tahun 75 tahun. Jala nunga godang Nabi Nolus niaka bangso manang negara ta laho pajogjokon hati goran dohot mambahen akan adinggan nauli di tonga-tonga ni pardalanan ni bangso dohot negara tahun. Jala mungkin buido tahilalah bahwa ketika bangsa dan negara kita berusia 75 tahun, tentu kita berpengharapan bahwa menjalani kehidupan ke depan bangsa dan negara tahun akan lebih baik lagi untuk bisa berdiri dalam menjunjung tinggi kemanusiaan, keadilan, kemasyarakatan dalam seluruh aspek kehidupannya. Nangpe tetap do hita makilalahon bahwa macai rosudo manang tetap do berdampak sangat luar biasa akan namasa sahat rodi sadarion taringot tu namasa di tonga-tonga ni bangso do negara ta ima alani COVID-10 sia. Alai bohado hita naung madai kemerdekaan supaya kita juga mengisi kemerdekaan itu dengan hal-hal yang baik, dengan hal-hal yang mendatangkan keuntungan, berkat dan juga kehidupan bagi bangsa dan negara, juga di mana Tuhan telah menempatkan kita sebagai warga negara yang baik yang harus juga menjunjung tinggi norma-norma yang sudah ditentukan di tonga-tonga ni bangso doho negara tahun. Amang inang di bagasan turpuk tahun, mace ubuk do turpukon mamereng namasa di tonga-tonga ni bangso dohot negara ta, apalagi topik ni mingguta mengambil tema merdeka dari perbudakan. Merdeka dari perbudakan. Alai bohado kita memahami merdeka dari perbudakan ini dari segi iman Kristiani kita. Sekaligus juga dari segi tanggung jawab kita sebagai masyarakat Indonesia yang sudah Tuhan berikan kita boleh mengecap kemerdekaan sekaligus juga hidup di tengah-tengah bangsa dohok negara tahun. Di bagasan turpuk tahun namang inang
Petrus masuarahon tu akan aporsea di hatiai, dan dia mengatakan bahwa mereka adalah sebagai jemaat diaspora seperti itu, yang berserak di Asia Kecil, yang kita katakan sebagai para perantau yang mengadu kehidupannya di tempat itu. Sebagai pendatang, Petrus menasehati nasida, asabui nasida toktong, mengatakan sikap hidup yang baik sebagai pengikut Kristus. Lapatana kehadiran mereka, di mana Tuhan telah menempatkan mereka, harus memperlihatkan jati diri songon si ihuton Kristus. Supaya hidup mereka itu tampil beda dan berbeda dari orang-orang yang ada di dalamnya. Dan itulah yang disuarakan oleh Petrus di bagasan turpuk tahun. Di bagasan ayat 12, marparange nadinggan mahamu di tonga-tonga ni akapar begu, asa ia adong na pahata-hatahon hamu, songon akapar jahat, gabe di pasangap nasida debata diari panuluhani, dung di ida dinggan ni ulau muna. Marparange nadinggan mahamu di tonga-tonga ni aka parbego. Bona pasogit tadang Jakarta. Tapi kita merantau ke tempat ini, jala molo belajar dari tutur halak Batak, misalnya molo songonau boru silitonga, maka pitor huboto dosian dia asal hu, sian sipahutar. Itu sebenarnya asal saya. Jala molo masuk musetu rumpun, maka saya akan mengatakan bahwa Silitonga itu masuk rumpun tuan di Bangarna. Alai boa sama di palowas debata, seperti itu. Kenapa Allah harus membiarkan kita dan mengizinkan kita berangkat dari Bonapasogit dan menempatkan kita di tempat-tempat yang berbeda sebagai orang-orang yang sudah dipilih untuk menjadi alat Allah, bagian dari kerajaan Allah yang harus menjunjung tinggi kebenaran dan keadilan serta menunjukkan jati diri kita sebagai seorang pengikut Kristus. Tentu Allah memiliki maksud ketika kita ditempatkan di tempat-tempat di mana Tuhan telah menempatkannya. Molo ditikion di tempaton debata hita, hudul madai hinauli nadinggan di kota Naribur, di kota Jakarta, jala didok mahita sebagai seorang perantau pendatang di tempat itu. Karena aslinya penduduk kota Jakarta adalah Betawi katanya. Saya nggak tahu benar atau tidak, tapi Betawi katanya. Tapi kita datang ke tempat ini dan Tuhan mengizinkan kita untuk berada di tempat ini. Ahadona ikotaulahon. Apa yang harus kita kerjakan, apa yang harus kita lakukan supaya kehadiran kita ini bisa mendatangkan dampak kehidupan bagi orang lain. Marparange nadinggan mahamu di tonga-tonga ni akapar bego, ima dia 12 di dok. Alai laus udut do gabe di suara honsi Petrus do. Apa yang harus kita lakukan ketika ada suara yang mengatakan marparange nadinggan mahamu di tonga-tonga ni akapar bego. Didok parjolo uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan ni hajol maon alani Tuhani. Kita disebut sebagai masyarakat, tentu kita memiliki pemimpin seperti itu. Pemimpin tertinggi di tengah-tengah negara adalah presiden. Moloso ngeruas kita jemaat, maka di tonga-tonga ni huriai adong do pemimpin kita. Ikon tinggil lo hita, tangi do hita di nasida, di para panggonggomi para pemimpin, jala didok ikon uduk. Karena ternyata pemerintah itu juga dipilih oleh Allah. Setiap uluan, setiap pemimpin juga ditentukan dan dipilih oleh Allah. Kita memiliki tanggung jawab supaya tunduk dan taat, hormat dan tunduk pada pemerintah yang ada
dan menghormati para pemimpin negara yang diberikan Tuhan kekuasaan untuk menegakkan keadilan bagi orang-orang yang ada di humaliangna. Paduahon didokdo di bagasan turpuk tahun, ayodo lomo ni rohani debata, naing mamarhite sian ulau na denggan, popoman muna ha oto oni halak na hurang roha. Untuk melawan sesuatu keinginan daging di bagasan turpukon didok halak na hurang roha didok do di bagasan turpuk tahun ulau na denggan do ikon maralohon nasa najat. Manang hatani Yesus madok untuk melawan setiap tindak cemar, kejahatan dan dosa, maka yang harus kita pakai sebagai senjata adalah ulau kolong niroha. Di Injil Debatado memiliki cara hidup yang baik di tengah-tengah di mana Tuhan menempatkan kita adalah sebagai orang asing, kita akan menjadi pusat perhatian. Menjadi pusat perhatian alani dok waspada. Karena dari ujung rambut sampai ujung kaki kita akan dilihat oleh orang. Apa yang kita lakukan itu akan dinilai oleh orang lain. Alelos di paingok dohita. Dang portibion inganat ta rodi salilini lilingna. Karena itulah kita harus melakukan cara hidup menempatkan diri sebagai milik Kristus, sebagai pengikut Kristus, asa tadi ngoluta songon halak naung nimiyahan ni todini Tuhani. Marhapatunan mahamu tu sasude, haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangap ma raja. Itulah yang diinginkan oleh Allah. Allah ni ita isi ma amang inang, do sude taheruas ni huriata, HKBP Rawamangun, mengisi kemerdekaan dengan melepaskan diri kita dari perbudakan hajahaton. Jangan lagi ada yang mengambil tindak cemar yang menjurus kepada haoto oni diri katanya. Tetapi Tuhan menginginkan kehadiran kita di mana Tuhan menempatkan kita harus membawa kemerdekaan di bagasan Kristus Yesus. Membawa kemerdekaan di bagasan Kristus Yesus, patuduhon bahwa saya hidup berbeda dari orang lain yang belum mengenal kebenaran firman Tuhan, yang belum mengenal kasih Allah, dan harus menempatkan diri kita sebagai orang-orang yang sudah memiliki cara hidup seperti yang Tuhan Yesus ajarkan kepada kita. Hormatilah para pemimpinmu, karena mereka juga dipilih oleh Allah. Hormatilah siapa yang lebih tua darimu. Hormatilah siapa yang lebih sangap darimu. Tunduk dan tangima tuaka banggonggomi na marhabiarin tu debata. Amin. Martangiang mahita. Mauliate mali Tuhan di pasaruan nami tu adupanmu na badiai. Ala nunga marsaringar hatam di tonga-tonga ni partangyangan nami di Bornginon. Di igil hodo siya kami ali Tuhan, asa tadi mangulu nami songon si ihuton Kristus. Jalan nunga di tempat toko kami di ganup-ganup inganan na di halomohor roham, asa hupa jonjong kami ma Tuhan hati goranmu, dohot holong ni roham. Marhite-hite ulau nadinggan dohot holong ni roham, jala asabui totong kami memiliki cara pandang yang berbeda dari orang lain. Uduk kami tupang gunggumi kami, menghormati mereka. Jala hualo kami ma Tuhan nasa hajahaton, marhite-hite nasa ulaun nadinggan. Pos dorohanami ale Tuhan, sapalanong di paloso kami, maringanan di tonga-tongan nariburon di Jakartaon, jalagabe ruas kami di tonga-tongan di Huriam HKBP Rawamangun, naeng mahami ale Tuhan mangulu di bagasakko.
tarlumobi naeng manjalo mahami dohok merayakan hari kemerdekaan Republik Indonesia 75 tahun Tuhan. Tanggal 10 Agustus nananengro kupasa tami matuho asaho matoktong na mangaleon sahala tu para panggunggu mihami ali Tuhan. Mangula manasida di bagasan habiaran ni roha nasakoi asa tetap nasida melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya untuk menegakkan kebenaran dan keadilan kemasyarakatan di seluruh wilayah-wilayah Indonesia. Songoninang hami ali Tuhan, songon warga negara kami, biarlah kami menjadi warga negara yang baik, yang melaksanakan juga kewajiban kami dengan baik, serta mampu kami ali Tuhan, gabe siti dangi hatani debata, di tonga-tonga ni bangso doho negara namion. Paluas mahami makamonako salut akan namasa, ala ni COVID-10 yang masih terus kami perjuangkan Tuhan. Pos doroha nami tok-tok ko menjaga kami, do mangalehon di hami hai pason, asa tuktar ben hami Tuhan, marlasi roha, nakpe di bagasan duk si taonon hami, ala ni namasa di tonga-tonga ni COVID-10 siyaon. Mauliate madiho, upasa tami matangiang nami, marhiti-hiti Kristus Yesus, martanya kami tuho. Amin. Amang inang marede mahita alaya dorang somarede hita. Taparade ma sahala siang tonga-tonga ni keluarga ta laho manguluhon tangiang pangundianon. Jala tatangnya koma keluarga taganup napa duahon manangnya kon huriata HKBP Rawamangun napa tuluhon manangnya kon bangso do negara mengadopi new normal alani pandemi COVID-10 sia do napa opaton manangnya kon hari kemerdekaan Republik Indonesia atas totong negara taupe mardalan di bagasan kemerdekaan na marsitutu. Marede hita sian buku ede Tuhan bain ma ngulukon.
Mari demahita hutita papungu pelean, tapasa mamang inang peleata, hobar tu rekening ni huriata, na adong dituruon, laos buedo mari tete tapasahat, mari te barkot ni kuriata, mari dehita hotok tong ihutonoku. Rak mahita mangidohon, tangiang nan niajar hon itu hatta tu hita. Alia manamine banua gijang, sai pinarbadia magowarmu, sai Roma harajomu, sai saut maulumu ni roham di banua tonga on songonai banua gijang, leho matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Di pasu-pasu jale ramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutudim. Amen. Horas Madita Amang Inang, selamat merdeka, Tuhan Yesus memberkati.